Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla wa asatidatunal kurama. Wa khussu bi dzikrihim habibana wa sayyidana Hadratal Habib Anis Maula Hila sè dhâri Kondang Legi. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ hormati, jhughân bhâdhân kaulâ cintai. Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan sè molja Kiai Haji Ridhoi, ajunan Kiai Haji Ahmad Asyik, ajunan Kiai Haji Ismail jhughân sè dhâri Kondang Legi, ajunan Kiai Husairi, ajunan Kiai Jazuli, ajunan Kiai Samiran, jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Muhammad Rawi, bân sadhâjâ kiai, sadhâjâ ghuru-ghuru ngajhi sè hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut sadhâjâ asma ajunan karna terbatassa pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci satu per satu, sedikit pun ta' ngorangè ta'dhim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan sadhâjâ. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè seppo, hadir di tengah-tengah kita Haji Abdul Malik selaku pemangku Desa Pringgondani beserta seluruh jajaran yang hadir, baik di tingkat carèk atau di jajaran apel. Juga tidak lupa tokoh masyarakat yang saya hormati, Bapak Tekad, dan seluruh hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, jamaah majelis dakwah, juga jamaah Masjid Baiturrahman, bân sadhâjâ muhibbin, simpatisan, juga tidak lupa pasukan TNU, Tentara Nahdlatul Ulama, garis miring Banser. Ini tentara-tentara akhirat. Èdu'aaghina mandhâr maso' sowarghâ bân gam-saragamma. Nèka mangkat dâ'-adâ', ngawal dâ'-adâ', kèng sampè' mangkèn ghi' lo' èberri' ngakan nèka. Sè laèn ngajhi toju' saè nèka manjheng ta' ollè aghuliyân. Kèng bâdâ sè reppa duwâ' tako' jhughemmè dhâggi' èghântè. Apa bedanya TNI dengan TNU? Kalau TNI itu digaji pemerintah. Mon nèka, napa cang bellessa panitia dhâggi'. Mon èberri', ya alhamdulillah, ta' èberri' jhâ' ngonjhâng polè la. Ngagellâ' rè. Cocok rèya èko. Nèka ghi' agellâ', nèka ta' aghuli sakalè nèka, nèka. Oh, enjâ' agellâ' kèya marèna. Mon sè lao'an rè lapar la narèya. Sè dâjâ'ân rèya. Kennèng kaè pajâgâna malèng rèya. Nèka kaè pajâgâna malèng kapan orèng atèdung ngèco' sakalè sè ta' aghuli. Yang pertama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor ka Allah. Karna Allah ta' pernah ambu aparèng nè'mat dâ' kaulâ ajunan, molaè dâri jâgâ tèdung sampè' tèdung polè, bahkan tèdungnga kaulâ bân ajunan maropakan nè'mat sè èparèngè Allah. Kalabân èsokkorin, samoghâ'â ètambâi kalabân nè'mat sè ros-terrosan, nè'mat sè ta' ghâ'-pegghâ'. Baik nè'mat dhunnya langkong-langkong nè'mat akhèrat, sadhâjâ sè hadir mandhâr dhâddhi èssèna sowarghâ. Terro maso'a sowarghâ? Terro maso'a sowarghâ? Dhâr dhuli matè. A' koca'na terro sowarghâ, Bu. Arèpot sampèyan, sowarghâna iyâ, matèna enjâ'. Mangkata dhi'-odhi' lèbât dimma sampèyan? Mandhâr lanjhângnga omor, amin. Kèng bilâ'â saos sèdhâ mandhâr maso'a sowarghâ. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan ngarep, samoghâ'â kaulâ bân ajunan sè hadir malem mangkèn, baik ajunan lakar niyat ngajhi, atau niyat-niyat yang lain, tapè bâdâ è majlis ka'dinto. Mandhâr sadhâjâ sè bâdâ è tempat ka'dinto budiyân è akhèrat èkalompo'aghina tahta liwa'i Sayyidina Muhammad, bâdâ'â di bawah bendera biru kehijau-hijauan milik Kanjeng Rasul, sadhâjâ sè hadir èbhâkta kalabân syafa'at dâ' ka sowarghâ. Mon la Kanjeng Nabi sè ngèbâ nèka orèng Pringgondani, sampèyan ta' osa kobâtèr. Kalau sudah berada di kelompoknya Nabi Muhammad, sampèyan makè sakejjhâ'â ta' kèra nyeddhing dâ' ka naraka. Kenapa kok perlu dibahas? Karena mon dâ-padâ abahas sowarghâ, hadirin, sadhâjâ sè hadir nè Pringgondani nanti itu akan masuk surga semua. Mon abahas sowarghâ, ajunan sè hadir mangkèn nèka bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Amin. La umpama toman alako dhusa, pagghun maso'. Umpama toman ma'siyat, pagghun maso' sowarghâ. Umpama bânnya' salana, pagghun maso' sowarghâ, kèng èporpor ghâllu ka naraka. Jadi, kalau masalah surga, jhâ' kobâtèr sowarghâ sampèyan, tapi dicangrep dulu, dikursap, dikumbah, dipuppu. Ah, mon la mes-mes. Baru Wah, èpamaso' ka sowarghâ, pan la karè ca'-lèca' ngero. Pamaso' è makè lèca', mon maso' ghârâ polè, Bu. Ka sowarghâ maksoddhâ. Wahahaha. La ghulâ bi' sampèyan nèka bânnè coma terro sowarghâ, tapè terro ta' nyeddhinga naraka. Dhâddhi bhidhâ, hadirin. Terro sowarghâ nèka laèn bân terro ta' nyeddhinga naraka. Mon karo, "Ya Allah, pamaso'aghi sowarghâ." La mon tekkanè hajhât pagghun maso' sowarghâ, kèng èporpor ghâllu, mangkana anyo'on mandhâr ta' maso'a naraka. Mangkana ca'èpon Allah dâlem Al-Qur'an, "Faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ulaika lahum nasibum mimma kasabu. Wallahu sari'ul hisab. Ada sebagian manusia yang minta kepada Allah, tekka hajat è dhunnya, bhunga è dhunnya, jembhâr è dhunnya, èparèngè bi' Allah. Pabri'na bânnya', pèssèna bânnya', ghudhângnga rajâ, romana rajâ, mobilla rajâ, binèna. Ta' èabi', Bu. Binèna sehat. Tekka hajat è dhunnya. Tapè kadhi napa ca'èpon Allah? Lo' bisa mon sadhâjâ endâ'. Lo' bisa, lo' kèra atolè rèya. Lo' kèra nèka. Nèka karo bâri' janda baru aongghu nèka. Ah, aghun ta' bisa nèka. Jhâ' marè latihan nèka. Èghântèya nèka. Torè la ghântè, polang. Onjhâ. Tolè nèser, aghellâ' ka budina panggung marèn. Onjhâ pagghun. Alhamdulillah. Mè' nemmo sè ra-ghârâ dâ'. Yâ, mon sè lao'an rè lèca' mon rè. Mon jhâ' ghellâ' ètako' jhukemmè, Ka', nèser. Bulân nèka manjheng. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi ada orang itu oleh Allah dibahagiakan di dunia. Kèng è akhèrat ta' mèlo, hadirin. Pasèra? Jhâ' ghetton sampèyan mon bâdâ orèng aghâmana ta' Islam tapè bânnya' pabri'na. Jhâ' ghetton mon ta' abhâjâng tapè bânnya' pèssèna. Lakar dhâbuna Allah neng ayat sè laèn, "Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun." Ada orang itu oleh Allah diberikan nikmat, tapè bânnè nikmat aslina, istidraj, solaghân. Padâna bi' orèng Pringgondani nèka mancèng mujair, sampèyan mon mujair terro èkollèya, nangghing bherri'i bânnè ghâllu, Ka', èbherri'i kakan ghâllu. Kèng jhâ' sampè' kakan bânnè rè. Mon èkakan, pottonè bâjân marèn. Mangkana mon tagheppa' bân orèng ta' abhâjâng, ta' apasa, bânnya' pèssèna, aghâmana ta' Islam, tapè bânnya' pabri'na, sampèyan ngoca' sanèka, "Mujair jâ' kowa." Kèng jhâ' ta' santa' tako' èpabiyar. Lah, sementara kaulâ ajunan, "Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Ya Allah, dân kaulâ nyo'on è dhunnya tekka hajhât. "Wa fil akhirati hasanah." Bânnè coma mènta dhunnya rèng Pringgondani, mènta akhèrat mandhâr maso' ghi' èbâli'i polè, "Wa qina adzabannar." Bânnè coma mènta sowarghâ, Pangèran, ta' nyeddhinga ka naraka. Karna ka naraka nèka ta' kèra kowat, hadirin. Apoy sè bâdâ è kanto kassa' apoy nomer 70, ca'èpon ulama tafsir. Kokos bunattas nomer 70. Apoy naraka nèka apoy nomer sèttong palèng panas. Mangkana polana è kanto apoy nomer 70, kan èkennyot bi' tang kanca, yâ. Arapa? To 70, Bu. Lo' patè panas, èkennyot dâ' iyâ. Jhâ' 70. Kèng makè nomer 70 sè èkennyot buri' ngroko'ong. Coba makè 70 bâlik li sakalè. Mon ta' prèya 3 bulân sè cup-kecupan, yâ. Bu, panas naraka nè, hadirin. Panas, ta' kèra bâdâ kowat. Èna' kèna dât-ngodâdhân mangkèn mon lebur ka paraban pas ngoca', "Gunung tinggi kan kudaki, lautan api kuseberangi." Prèt. Lautan api kuseberangi, dâ' emma jhâ' nèddhâ cèng-bucèng alèntèng sokona jâ. Macè'na ghâllu-ghâllu. Ta' kèra kowat, hadirin. Manossa nèka ta' osa maso' ka naraka, ghun bunattas sanèka ampon potton, hadirin. Ampon potton è teppanè kokos sanèka. Kadhi napa dhâbuna Allah? "Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyadzuqul adzab." "Kullama nadijat juluduhum." Boh, panè sabâ' ka naraka pottonna tal-talan kolè' nèka. Gherreng, angos. Tapè, "baddalnahum juludan ghairaha." Jhâ' kobâtèr pan potton èghântè'è kolè' anyar polè. Potton polè, èpaanyar polè, gherreng polè. Ma' èghântè'è anyar. "Liyadzuqul adzab." Ma'lè èghâressa ali-bâli panas bân sakè'na. Mon kapan potton ètorot, èlang ta' èghâressa polè. Èpaanyar polè, potton polè, èpabârâs polè, sakè' polè. Mandhâr ta' nyeddhinga naraka mèkè sakejjhâ'. Terro salamet, hadirin. Amin. Terro bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng sè salamet dhunnya akhèrat. Mangkana mandhâr majelis dakwah yang mengajak kepada sebuah kebaikan ini akan menjadikan kita orang yang berada di jalan yang lurus, siratal mustaqim. Jalan lurus itu siratal mustaqim. È Indonesia apa èkala'? Tol. Jadi asluhu siratal mustaqim, èkala' tol atto. Taon kan, mon kanto nèka siratal napa? Allah, ghulâ tèghâju kemmè. Alhamdulillah, ghulâ dâ' compo' buru dâ' ghunong, dâpa' dâ' na' tèghâpok ka ghunong. Ya Allah. Can ghulâ pala koca' Malang du kota, can ghulâ alhamdulillah, ma' jân jhâu, can ghulâ la dibât kondang lèghi ghellâ', ma' jân maso' nyono'-nyono', alhamdulillah, cè' padâna bân Teloko, bân Turja. Tapè justru tempat-tempat ngandâlem kadhi ka'dinto nèka bi' Allah biyasana èjâgâ èpasaè, hadirin. Mangkana mon tempat nèka ngandâlem kadhi ka'dinto, insyaallah tradisi budaya sè è lowar nèka ta' ghâmpang maso' kanto, Ka'. Amin, Allahumma. Sabu-sabu, narkoba, insyaallah ta' maso' dâ' enna'. Sapa sè mellèya? Insyaallah aman. Amin. Bân mandhâr bi' Allah terrosa èjâgâ, mandhâr bi' Allah terrosa salamet, mandhâr bi' Allah terrosa bhâjjhrâ. Amin, Allahumma. Terus tujuan dakwah yang diadakan majelis dakwah itu apa tujuannya? Tujuan yang pertama adalah menuju sebuah keselamatan, hadirin. Apapun caranya. Karena manossa nèka sè palèng penting nèka salamet, Ka'. Salamet. Mangkana ghulâ bân ajunan nèka sè ènyo'onnaghi, "Allahumma inna nas'alukas salamah was sihhata wal afiyah." Ya Allah, dân ghulâ nyo'on salamet sè partama. Apa napa sebab? Orang itu akan sempurna kalau sudah selamat. Orèng nèka makè soghi mon ta' salamet, adâ' faidana, hadirin. Makè jabatna tèngghi, mon ta' salamet, adâ' faidana. Tinggal rèng-orèng kondhâni. Ghulâ bân ajunan odi' sabiyasa mon parlo malarat, kèng mon salamet, insyaallah adâ' abi'na nasè'. Bâkal èngghi. Orèng nèka makè la soghiyâ dâ' remma, kèng mon ta' salamet, ghâlânon-ghâlânon. Soghi sara, kèng teppanè panyakèt komplikasi. Ko' sapè nyegghâ, darah tinggi. Ko' ajâm ta' endâ', tel-ghâtel. Kacang lo' bisa, asam urat. Teh pucuk lo' endâ', kencing paka'. Ma' lemma' ta' bisa, kolesterol. Sè èkakan, sè jhâghung. Pèssèna miliaran, sè maso' sè jhâghung. Nèka nyamana andi' dhunnya tapè ta' andi' rejhekkè. Ghulâ bân sampèyan, enjâ' ta' andi' dhunnya. Èberri' apa'a bhâi, adâ' pantangan sakalè. Èberri' ko' sapè, ètel-potel. Ko' ajâm, èwel-suwel. Mon èberri'in Pocari Sweat otabâ teh pucuk, pas èangka'aghi ka sampèyan, pas ta' èènom, bânnè kencing manis, enga' ka kompoy sè è roma ghi' ghibâ'â molè. Panyakèt, adâ' andi' panyakèt sakalè. Coba è Jakarta, bâgiyân bos-bos roh, ghâjâ' panyakèt. Gagal ginjal, kanker kronis, diabetes, usus buntu, kanker paru-paru, ginjal. Parèng gondhâni, bâdâ sè andi' panyakèt nyamana nga' ghi' buru? Adâ', jhâ' lo' tomanè parèksa'aghi. Mangkana adâ' panyakèt ta' parèng gondhâni. Palèng ngeppol, tepegghâ. Sek-sek. Jhâ' jantung, jhâ' paru-paru, yâ lo' ngartè. Aparèksa ka bidan, dong. Bidan dhi' onto' rèng rembi', Ka'. Mon kè' lakè' jhâ' entar ka bidan, èpangandung marèna, jhâ'. Entar ka bidan, sek-sek. Èbâlâi bi' bidan, "Sampèyan nèka ambu aroko'." Alhamdulillah, ambu sè ka bidan lo' entar kèya. Mon sè aroko' soro ambu, pagghun nang-tennang dâ' iyâ. "Pagghun aroko', Tè'." "Oh, aroko' matè, ta' aroko' matè, Cong, ko'. Ango' aroko'a sampè' matè, ko'." Enjâ' ta' tè-matè, Ka'. Aduh, ya Allah, nèka nyamana tekka hajat, hadirin. Amin, ko', Ka'. Cengngeng. Ko' teppa' karè ngapa dinna' rè pajhât sareng. Nèka tekka hajat, hadirin. Lah, masalah urusan soghi ta' soghi, ponapa ta' karo cang napso, Ka'? Andi' bân ta' andi' ta' napa cang napso, kan? Dan ghulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman setiap pengajian, ternyata antara orang punya dengan yang tidak punya itu sama. Sè ta' padâ karo napso netto' bân tèngal. Padâ. Sè andi' bherrâs 5 ton, bân sè andi' bherrâs 5 kilo pagghun sapèrèng dhâ'ârâ. Masa' bherrâs 5 ton pahabi' tello sak pan ngakan? Padâ, padâ, Ka'. Padâ, ghi. Yâ laèn, Tat, sè soghi jâ romana tingkat kamarra sanga', sè malarat romana kènè' kamar sèttong. Kamar sèttong otabâ kamar sanga', mon tèdung pagghun sakamar sè èkennengngè, Ka'. Masa' polana kamar sanga' samalem ngallè sangang kalè, dâ' iyâ. Mon ta' mencret, yâ. Napa bhidhâna, torè? Laèn, Tad, mon soghi jhâ' roko'an Marlboro ghân 39.000, mon malarat roko' oppet ghân 9.000. Roko' oppet bân Marlboro padâ, pan èsomet pagghun dhâddhi kokos. Masa' polana Marlboro 39 pan èsomet pas dhâddhi gar-agar, dâ' iyâ. Padâ, kan? Mala mon ghibâ'â sapèdaan, hadirin, sè nyama Marlboro nèka karè ghâbussa. Oppet ta' lowang jhâng matè. Sampè' ka lem-malemma pagghun. Napa bhidhâna, torè? Adâ' bhidhâna, hadirin. Karo ca'na napso nèka, lho. Ca'na napso tho' nè. Ango' bânnya'a, terro dhing dhibi'â kabbhi, padahal matè ta' èghibâ, Ka'. Karè sèksana mon ta' bhendher. Urusan tè-ngatè, sènga' urusan bhândhing orèng, lho. Kaulâ bân ajunan sè bârâ' nèka bulân urusan haqqul adami nèka, lho. Hati-hati, hadirin, bân ommat Nabi Muhammad. Nèka mandhâr bi' Allah èpasalamettâ. Sènga', sekecil apapun, napa-napa polè kèng pas sampè' berrâ'. Sampè' è kètab nèka bâdâ orèng palèman dhi' onjhângan, dâpa' ka tengnga jhâlân selkèdhân. Ku ta' mothèk lalang, rebbhâna orèng kessè ghâ' kè'-congkè'èng ghighi. Nèka ya akhèrat èbitong, kè'-congkè'èng ghighi, mon dinna' pas ngèco' rebbhâ, èpatadâ' sakalè. Mè' hati-hati mon ngala' dhing orèng, hadirin. Sènga' tè-ngatè. Kaulâ mangkana serrèng ngabâlâ ri'-bâring. Dan kaulâ ngabâlâ, è man ka'dimman. He, hati-hati. Sebentar lagi kaulâ bân ajunan akan memasuki pesta demokrasi. Bhender? Sakejjhâ' aghi ku ta' bânnya' rèng ri'-berri'? Èngghi napa èngghi? Bânnya' rèng ri'-berri'. Mon bâdâ adu julu ka sampèyan, baik dari legislatif atau dari presiden, èkala' napa ta' èkala'? Èkala', jhâ' bisa ngèco', apa èjuluwaghi? Jhâ' rèng arampok kèng tako' ètangkep polisi, apa èyatrè? Èkala' napa ta' èkala'? Kèng ta' langkong, ghulâ madâpa' jhâ' nèka pangajiân, ghi. Urusan èkalako ta' èkalako, ta' apa-apa, jhâ' kobhurrâ ta' kèra apolong bân ko' budiyân. Èkalangkong ghi ta' èkalangkong ghi. Hadirin, orang memberi, orang menyogok dari pihak calon legislatif atau presiden, itu hukumnya ada dua, ca'èpon ulama fikih. Orèng sè terro dhâddhiyâ pamimpin pas aberri' ka ra'yat, nèka hokomma bâdâ duwâ'. Sèttong hokomma bisa halal. Napa halal? Kalau pemimpin sè nabângnga pamimpin nèka la madhâbâng jabatan nèka, beliau memang mustahik, lakar andi'â hak, artèna mencukupi syarat. Dirinya mencukupi syarat untuk menjadi pemimpin. Sementara sè laèn ka'dinto tidak mencukupi syarat, abâ'na cokop syarat. Mon abâ'na ta' aberri', ta' dhâddhi, karena sè laèn aberri'. Maka aberri' nèka hokomma ollè. Jelas? Dhâddhi, pemimpin legislatif, presiden, ka'dinto hokomma aberri' bisa halal dengan syarat ca'èpon ghi' bhuru abâ'na mencukupi syarat untuk menjadi pemimpin. Sè laèn bhunten, mon abâ' ta' aberri', kala, lo' dhâddhi. Maka aberri' nèka hokomma ollè. Jelas? Kèng makè sè aberri' hokomma ollè, sè narèma pagghun haram, Bu. Waho, haho. Terro halala. Ya aberri' bhâi. Tambah rèpot empiyan. Ongghuwân tè-ngatè, hadirin. Maksoddhâ kadhi napa? Ghu'-lagghu' mon èberri', kabâlâ tanya'aghi, bâdâ polè ko'. Abâ, bânnè karo èparèng gondhâni, makè è Madhurâ padâ. Jhâ' mon ètanya'aghi, "Mèlè sapa, kadâ'?" "Wo, ta' noro' acekcek, noro' atekos, ko'." Maksoddhâ, ya ta' noro' asèket, noro' asatos, ko'. Ngakopa'. Sèttongnga nyambit, "Tè-ngatè, kana', tè-ngatè. 5 taon. Sènga', mon ta' bersè, sènga' jhâ' pèlè." Bersè atèna. Ya, bherrâs jâ bân pèssè. Bersè. Atèna mon karo pèssè tok. Dâ' remma carana mon pas èberri' ghu'-lagghu' nèka. Dan ghulâ ngabâlâ è man ka'dimman, usahakan. Sè partama, sènga' jhâ' sampè' maso' ka tabu', hadirin. "Kullu lahmin nabata min haram, fannaru aula bih." Mon sampè' bâdâ bhârâng haram nèka maso' ka tabu', maka sè palèng ahak, sè palèng pantes kolè' dhâghing sè tombu dhâri bhârâng haram nèka coma èpamaso' ka narakana Allah. Sè partama. Sè nomer duwâ', mon sampè' maso' ka tabu', hadirin, hatsat 'alal ma'siyah, 'alal ma'siyah. Bhârâng haram sè maso' ka tabu' kaulâ bân ajunan, adhâddhiyâghi kaulâ bân sampèyan ka'dinto lebur alako dhusa bân sengka alako to'at. Sè nomer tello', hadirin, pottra-pottra kaulâ bân ajunan, mon sampè' pottra nèka dhâddhi dhâri bhârâng jalur haram ka'dinto, pas bâdâ sangkut paut. Bhâkal dhâddhi na' poto sè ta' bhâghus, na' poto sè ta' saè. Dan ghulâ parlo madâpa', ta' langkong. Iyâ jhâ' ghulâ tokang pècet, Ka'. Dhâddhi mon sampèyan, bâ mè' ta' nyaman, iyâ jhâ' lè pècet sakè', Ka'. Kèng mon èjâ-kajâ, insyaallah bârâs roghâna sampèyan. Jhâ' ghulâ tokang pècet, mon terro nyamana jhâ' ngonjhâng tokang pècet, ngonjhâng tokang osar, rowa. Mayu, Bu, pola ada sè. Nyanyi kèya. Aja jauh di Besuki aja, Bu, noro' dâna' aja. Kedua bân almarhum rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka carana kadhi napa? Bâdâ apa kaghi? Pongkian. Maka carana hadirin, mon ollè Oh, nyaman mon jhughân mè' èghântè polè dâ'. Ghulâ sè rassa ghântèyaghi, ghulâ kèya. Cè' nyaman. Ana' majâl kè' kesso nèka sampèyan. Jhâ' pènter la kadhâddhiyâ nè. Èngghi. La è dinna' tanangnga èpakabudi, panyandhâr è bâ' dâ' apa sè ètapet, kan? Oh, kèng neggu' katèmangnga tako'. Nya' macem pas ètapet dâ' iyâ tako'. Kan cè' peloros ka janda mon neng-enneng sampèyan dâ' ta'. Maka carana saka'dinto, Ka', usahakan ollèna obâng nèka dhâggi' bi' sampèyan kembalikan kepada maslahatil am. Sanèka lho. Langkong saè sanèka, pabelli semmèn, pangècor jhâlân. Nèka langkong saè pon. Ghi? Ghi, sanèka saos pon. Dhâddhi usaha'aghi jhâ' sampè' maso' ka bhâdhân. Èngghi parlo madâpa', Ka', jhâ' nèka hokom. Ta' langkong sapora. Bhunten bânnè niyat dâ' remma jhâ' nèka hokom, parlo dhân ghulâ madâpa', ma'lè bâdâ salamet, ta' èngghi. Karna mon kadhung maso' ka bhâdhân, pas sengka sè abhâjângnga. Dhâddhi ana', ana' ta' saè. Mon ta' èsapora bi' Allah, kaulâ bân ajunan budiyân è akhèrat ghi' bâdâ urusanna. Mandhâr bi' Allah èpasalametta kabbhi, èngghi. Mandhâr èpabhâjhrâ'â kabbhi. Amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Terus, untuk menuju keselamatan itu apa? Ada beberapa hadis, ketika ada sahabat bertanya kepada baginda Rasul, "Kadhi napa carana dhân kaulâ untuk maso' sowarghâ?" "Ya Rasulullah, allimni, bâlâi dhân kaulâ amalan, sèttong kalakowan, idza amiltuhu dakhaltul jannata," au kama qal. "Ya Rasul, parèngè mal-amalan dhân kaulâ sè mon bi' dhân kaulâ ka'dinto èkalako, dhân kaulâ bhâkal maso' sowarghâ." Lah, Nabi Muhammad gak banyak. Nabi coma adhâbu sanèka, "Kun muhsinan." Mon terro maso'a sowarghâ kakè, padhâddhi orèng bhâghus. Coma bhâghus nèka maso' sowarghâ, ya Rasul? Qala bala. Kor bhâghus maso' sowarghâ. "Kaifa adri wa ana muhsin, ya Rasulullah?" Mon lakar kapan bhâghus kaulâ nèka maso' sowarghâ? "Kaifa adri wa ana muhsin?" Bagaimana caranya saya tahu bahwa saya itu sudah menjadi orang yang baik? Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Sal jiranak," tanya'aghi ka tatangghâna. Mon cang tatangghâna sampèyan bhâghus, sowarghâ. Kèng mon cang tatangghâna bâlânger, potton. Tapè bhunten, prangghândhâna ghus-bhâghus kabbhi, ta' èngghi, Ka'? Mon bânnè kèng atèna bhâghus, ta' kèra pas dhâghârâm mènga' nèka, jhâ' mangkèn pangajiyân. Bhender? Sampèyan sè entar ka kanto nèka bânnè kèng ta' rèpot, bânnè kèng ta' ruwet, embuk sè entar kanto, èsang dhâghâ ghi' ta' abhâjâng, rè, Ka'. Marè maghrib sè abeddhâ' sèpa'-masèpa' ghellâ'. È dimma sè nambâi alis sarowa? Sè kanan lekkas, sè kacèr sè pabâdâ'â bân sè kanan, po'lot cellang dâgâ èlang konco' engka'. Ètajemmè polè. Laèn sè alipennan rowa. Lipenna kapan tebbel, lakèna makè akandhâ haram sè nyambit ta' akèkep. Tako' ngalto' bibirra. Lèbât dimma, Lè'? Ya, ya, ya. Kènè' kan? Ta' mon tang kanca rèya. Ngala' kocca mangkat, dè. Kèng mon arowa sè èoddhiyaghi kalambhina tello kalè sè èngaghellâ', Pak. Jhâ' akopa', kakè sè èkoca' dâ, yu. Ngakopa'. Mangkana, Pa', kanto bâghellâ' ta' bu-ambu sè dâ' iyâ, nga'. Bânnè ojhâng, mon kadhung mello aghili maghi beddhâ'â ngono. Mon ta' mengalir, yâ. Mon tang kanca rè kan nangko' roko'an. Adâ' apa-apa. Èngghi, kan? Nangko' roko'an. Bâlâ sapidato abit ghâllu nondhu' dâ' iyâ. Bânnè hoso', ètompa' ap-sa'ap la nang ghâdhâ. Mangkana ghulâ sapora. Ghulâ pidato nèka èman-kamman, kola' ghulâ èpasanta' nèka bânnè kèng dhâk-ghedhâghân. Bâh, bâdâ sè ngoca', "Jhâ' ngonjhângan Kholil Yasin, mon apidato aghedhâk." Bânnè aghedhâk, mon ta' èpangajhi sampèyan asarèn. Ghulâ apidato sanèka. Bânnè ghulâ bân sampèyan patako'. Karna manossa nèka bhâkal abâli kabbhi ka akhèrat. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka adhâbu, "Inna akramakum indallahi atqakum." Ibun budi nyambit, "Bau." Jadi bânnè aghedhâk rè, Ka'. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon nèka, mangkana mon bânnè kèng bhâghus, ya Allah, malarat dimma sè ghi' aladhinè ana', hadirin. Kèrèng binè' ta' mon rèng lakè' dâ' lakona, Ka', nyaman mangkat. Adhu, mon Al-Mukarramah rèya. Allah. Jhâ' amolè ghi' lagghu ro kodhungnga tello' sè èpakalowar. Èpasang sèttong kala', pasang sèttong. Bâdâ artine provokasi marè, tapi. Bâdâ kancana, "Oh, iyâ, katoè. Sudah, na', sakejjhâ', èko." "Apa, Bu?" "Arè tang kodhung ko' kan mellè sopi rè-bârèng rè, bân ana cocok, pan dâteng pa ta' cocok. Cuman jhâ' karè majâr bi' ko' karè bilâ sakalè. Cuman bân tang kolè' ta' padâ kan ta' patè konèng, arè sempet semmo tèra'. Dâ' remma mon nyangghu, yâ. Kèng tang kalambhi rèya cocok kèdhi' rè, bi' ko' kan èkabâlâ ka tokang jhâ' soro cèttè' dâri budi ka bâbâ, ka attas, pas attas, soro ka bâbâ." Embo' jhâ' akopa' kakè rè, yu. Mon tang kanca rè haram lo' dâgâ cè' dâ' iyâna. Ya Allah, mèjjhis polè rè, Ka'. Mon di attas celleng, ka bâbâ celleng. Ka dâlem celleng bhâghus. Iyâ, anu, ro. Oh, arè iyâ kan? Abo, mon tang kanca rè, arè, Bu, tang kanca rè. Akoca'an celleng, 3 taon ta' asalèn rè, Bu. Padâ bân tandhi' rè. Èteppanè aèng ghibâ udu' ro, bâh, mèra ghir-pèngghir. Jhâ' karo èbâlik dâ' iyâ, jhâ'. Celleng pol. Dâ' iyâ, Ka'. Adhu, mon nèka, ya Allah. Iyâ, bâdâ remma, Ka'. Ghulâ la karna ngabâlâ man-kamman pangajiân, jhâ' ghetton mangkana. Mangkana nèka budhân è akhèrat ta' èberri'in bidadara. Kan karo sampèyan sè èberri' bidadari, kan? حور مقصورات في الخيام، فبأي آلاء ربكما تكذبان. Sampèyan budiyân mon maso' sowarghâ èberri'in bidadari-bidadari. Sè din-raddhin, sè tè-potè, في الخيام. Èsabâ' è sèttong tempat. Èsadhiyâi roma-roma, sèttong rèng lakè' bâdâ sè andi' 70 roma, setiap sèttong roma bâdâ 70 bidadari. Mara, pas jâ apa sè masang salebbâr mon dâ' iyâ rèya? Onjhu' rasana bidhâng, ma' coma bidadari. Kan untuk rèng lakè' bidadari, mon nè'-binè' kemma ma' tadâ' bidadara, èko. Laèn, kè'-lakè' èberri' bidadari, rèng binè' bânnè bidadara. Kenapa? Bur-leburna ta' padâ. Mangkana ayatta, "يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير." Rèng binè' nè mon maso' sowarghâ. يحلون فيها, èberri' perhiasan. من أساور, ghellângnga bettès. Sampè' sokona budhâna èghellângè kakè, yu. Ta' man-toman. Kan bur-leburna emmas rè, Ka'. Pèssè, ettas, sepatu, dompet. Iyâ, kabbhi la. Dingngaghi kabbhi. Bâh, mon rèng lakè' kan ta' lebur, rèng lakè' nè ka dhunnya ta' lebur, Ka'. Mangkana ghulâ serrèng madâpa', rèng lakè' nè mon bujang ta' kèra alako. Karna ta' lebur ka dhunnya. Sè alako pan andi' binè, mè' alako, ènyengnyeng bi' arowa. Ta' lebur ka dhunnya rèng lakè' nè, Ka'. Arowa, cè' lebur ka dhunnya. Mon arèya, rèng binè'. Bo, mon rèng binè', bo. Mè' tao, iyâ jhâ' ghulâ lakè'. Haram kèng tako' sabinè polè, Bu. Pola kèng ta' tako' ka nè'-binè', tello' andi' ko'. Ongghuwân jhâ' la-pola. Ella jhâ' ghellâ' padâ tako' bân sampèyan. Haram mongghu apana polè ka orèng biyasa, ka polsek rè tako', Ka'. Kapolsek memberontak, "Jangan takut sama siapa pun, harus kita berantas kejahatan, jangan sampai mundur." Pas èolok binèna, "Ka', iyâ, Lè', maso' ka dâlem, dâi." È dinna', èghi kabâlâ jhâ' potongan pa'-kèpa' kabbhi ngalè. Jhelling jhâlâu ta' buk-tèbuk, ro. Aghi' ngalèng ka sampèyan. Apa jhâ' la pola mon teppa'na Al-Mukarram panèka. Rèng lakè' nè bur-lebburna ka rèng binè'. Mangkana polana bur-lebburna ka rèng binè', pan maso' sowarghâ èjhânjhi'i bidadari sampèyan. Mon nèka, enten bânnè rèng lakè' bur-lebburna. Dhunnya nèka. Oke. Mon kaulâ bân sampèyan, andi' èttong jhâ' bisa'a duwâ'. Èngghi, kan? Mon nèka èberri' èttong cokop, Pak. Cokop bârâs rèng binè'. Bâh, nèka sanèka ca'èpon ulama tafsir, hadirin. Rèng binè' nèka lakar bur-lebburna bânnè rèng lakè'. Mangkana andi' lakè' èttong cokop. Kèng mon kaulâ bân sampèyan maghi andi' binè, jhâ' lep-salèpan bân rèng raddhin ngolosot sarong polè. Èngghi, kan? Kaulâ serrèng madâpa', rèng lakè' nèka bânnè karo kèng sè ngodâ, makè sè towa lebur. Lebur. Lambâ' enga' ka lagu Awara, "Pernah suatu hari kutemukan kakek dan nenek bertengkar di jalan. Karena si nenek hatinya kesal melihat kakek yang mata keranjang." Dâ' remma. Walau berjalan dengan istrinya, dia masih sempat bermain mata. Dasar lelaki tua keladi, makin tua. Bânnè terros, coba nyarè empèyan. Emba sè omor 70, iyâ, Bâ. Mon nemmo tante glowing ghi' lebur, Bâ. Ku ta' ngoca', "Ora la. Mon pèkkèran pagghun, yâ. Kala abâ' la towa dâ' bâdhina, yâ." Masa', Bâ? Ora la. Ora la. Mon tek-kettek pagghun. Kèng kettek-kettek lo' bisa. Ahu-ahu neng-enneng jhâ' ro'-noro' kakè jâ. Dâ' laèn lakar bur-leburna kaulâ bân sampèyan nèka. Rabân rèng binè'. Arowa bur-leburna dhunnya. Mangkana, seorang suami akan mengorbankan hartanya demi istri. Rèng lakè' nèka sè binè' mènta'a napa, bâ' pagghun èberri' ta' kèra èman mon andi', Ka'. Seorang suami akan mengorbankan hartanya demi istri. Seorang istri akan mengorbankan suaminya demi harta. Dina makè ta' lè-molè dâri Malaysia, kor kèrèman lancar. Bhender. Bhender èko, ya Allah. Mè' ontong ta' abinè perang gondhâni rèng ko'. Ècellèddhâghi ka sabâ, ya, ana pon. India kèyaè ko'. Binèn sapa jâ, Ka'? Abâ' dâri ngacaramah dâri bâbâ, Pa'. India kèyaè ko'. Allah, la tandhâna zaman akhir ongghu, hadirin. Napa, Ka'? Napa ghâggâr? Na'-kana' ghâggâr. Sambina mon na'-kana' mè' bâ' è attas, Ka'. Bapa' engghâ bâ' è attas. Bânnè maksodda tako' ana'na. Padâ iyâ rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana hadirin sè partama, perhatikan. Kun muhsinan, pabhâghus pasaè sampèyan. Maka orèng ka'dinto napa ca'na tatangghâ hadirin, bhâghus. Ini menjadi syarat masuk surga. Bânnya' hadis nèka. Ketika Nabi Muhammad menemukan mayat yang dirasani jelek, Nabi Muhammad menemukan mayat yang dirasani baik, Nabi Muhammad sama-sama menyatakan wajabat. Bâdâ rèng matè èkoca' bhâghus, ca'èpon Kanjeng Nabi, wajabat. Bâdâ rèng matè èkoca' jhubâ', ca'èpon Kanjeng Nabi, wajabat. Sayyidina Umar ta' ngartè, ma' wajib kabbhi rèng matè bhâghus, wajib. Rèng matè jhubâ', wajib. Sayyidina Umar bertanya, "Ma wajabat ya Rasulullah?" Napa sè wajib? Orèng matè èkoca' bhâghus, sampèyan adhâbu wajib. Bâdâ orèng matè rassana jhubâ', ajunan dhâbu wajib. Rasul menjawab, "Hadza ma athnaitum alaihi khaira wajabat lahul jannah, wa hadza ma athnaitum alaihi syarra wajabat lahun nar." Orèng matè sè èrasanè bhâghus, pastè maso' sowarghâ rèya. Sementara orèng matè sè èrasanè jhubâ', pastè maso' naraka. "Antum syuhada'ullahi fil ard." Kakè jâ saksèna Allah sè bâdâ è bhumè, ca'èpon Nabi Muhammad. Dhâddhi, manossa nèka napa ca'na sè tatangghâ'ân nèka, hadirin. Artèna, mon bhâghus ka tatangghâ, maka ètolès bhâghus mongghu Allah. Apa-napa? Saksèna Allah sè bâdâ è bhumè nèka tatangghâ. Mon pas bâdâ rèng matè kanto pas èrasanè, sapa matè, cè'? Ka' Towan. Dhu bhâghus sè, yâ, Ka' Towan, èman Ka' Towan, yâ, kana' ta' iyâ, ko' mon ka ibâdâna ta' kèra bâdâ nyapo' pringkondhâna rè. Ka' Towan rè mon ajum'at Kemmès la mangkat. Tao, ngènep è dimma, yâ? Abinè polè ngarang. Mon la èrasanè bhâghus bi' tatangghâ, hadirin. Bhâghus. Mangkana pon ghi' bâdâ kasempatan, hadirin. Torè, ghulâ bân sampèyan pabeccè' dhimèn. Hablum minan nas, pabeccè' ghâllu. Mangkana bi' ulama èdhâbuwâghi, "Haqqul adami haqqullah ala sabilil musamahah, wa haqqul adami ala sabilil musahah." Sè berrâ' nèka urusan bâdâ manossana nèka, lho. Boh, gawat. Padong-codong arè. Nah. Apaan sè èjhelling ibun bâbâ mè' nondhu? Tako' alonca'. Allahumma sholli ala Muhammad. Pabeccè' dhimèn hubungan kalabân manossa. Kalau sudah bisa baik dengan manusia, berarti dakwah ka'dinto nanti dianggap berhasil. Nèka tugas kaulâ bân sampèyan. Mangkana dhân kaulâ madâpa' hadirin sakejjhâ' aghi' para' pamilu. Torè, kaulâ bân panjhennengngan lambâ' la marè atokar 2019. Torè mangkèn jhâ' bâli'i polè atokar bân tatangghâ gara-gara presidenna. Di 2019 ada kasus suami bercerai dengan istri gara-gara ta' padâ pèlèyan. Sè lakè' mèlè wo-wo, sè binè' mèlè wi-wi-wi. Atellak, hadirin. Bân tatangghâ bânnya' sè ta' sarmo, hadirin, gara-gara ta' padâ pèlèyan. Dhân kaulâ ngabâlâ è man-ka'dimman, kalakowan palèng rogi, korbhina rogi nèka atokar bân tatangghâ gara-gara presidennan, hadirin. Anapa sabâb? Sampèyan tè-matèyan abâlâ presiden, ghu'-lagghu' kaulâ bân sampèyan mon matè, billahi presidenna ta' kèra nyandhâ' ka prèngkondhâni, tatangghâ sè ètokarè sè ngalèyaghi kobhurra kaulâ bân sampèyan. Torè tèghâl pèlèyan, jhâ' papadâ. Jhâ' rèngan lakar tello', hadirin. Jhâ' papadâ. Tapè ta' padâ ketika laèn nèka bânnè moso, tapè untuk melengkap. Rojhâk kana' nyaman ta' kèng polana ta' padâ. Bâdâ bujâ, bâdâ micin, bâdâ kacang, bâdâ cabbhi. Èpasèttong èkocèk nyaman. Mon pas kodhu padâ, ngoddi aghâbây berri' bujâ kabbhi. Mon ta' cer-kècerran sè ngakan, yâ. Sanèka jangan mengharap persamaan, tapi persamaan itu saling melengkapi. Ketika ta' padâ jhâ' angghep moso. Torè tèghâl ta' padâ, ma' tèmor mèlè bârâmpa, ma' bârâ' bârâmpa, yâ torè ta' osa wet-ruwet. Palè tanya'aghi, "Mèlè sapa, Ka'?" "Ta' tao, ko' rèng awam, Lè'. Ko' adântè' aghuru." Pala cang ghuru mèra ko' mèlè mèra, cang ghuru biru noro' biru. Maksoddhâ, Ka'? Yâ sè mèra atosan, sè biru èketthanè ko'. Wah, kopa', jhâ' kopa' pentong bi' ko' marèn kakè. Arè ta' bhendher, yâ. Torè makè ta' padâ, dhân kaulâ sèrèng ngabâlâ, torè jhâ' atokar marghâ ta' padâ nèka, lho. Kaulâ bân sampèyan parlo ka tatangghâ nèka. Tidak ada manusia yang tidak butuh dengan tetangga. Kaulâ sèrèng madâpa' napa-napa polè kalakowan rajâ. Kalakowan palèng dhâmmang parlo tatangghâ. Napa? Mèsem. Ta' lowang setrum, ta' lowang pajek, ta' lowang pulsa. Kèng mèsem nè makè palèng dhâmmang parlo tatangghâ. Artèna, mon kadhibi' jhâ' mèsem. Sampèyan pas ngoca', "Jhâ' la karo mèsem parlo orèng." Iyâ la ngoddi kadhibi' ka bârâ' dinna' arè, adâ' orèng. Adâ' iyâ. Adâ' orèng polè. Adâ' iyâ. Jhâ' bit-abit, 2 arè bhâi dhâddhi, Ka'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jangan mengharap persamaan, hadirin. Ghârighi' nè, ghârighi' nè lèma'. Padâ napa ta' padâ nèka? Ta' padâ, jhâ' ngarep padâ. Mon pas padâ nèka, hadirin, dhâddhi napa? Yang beda inilah dikatakan oleh ulama, "Al-ittihadu yujidul quwwah wal quwwatu tudminun najah." Silahkan berbeda, tapi kita harus bersatu. Karena kalau sudah bersatu, al-ittihad yujidul quwwah, akan menimbulkan kekuatan. Ta' padâ, kèng mon apolong, kowat, ta' parcajâ, maju mara. Mèlè mènta'a kobhurân apa masakè', empèyan? Mon sèttong, ghâbây apa sèttong? Jhâ' ta' parlo, kèng mon apolong, Ka', mara. Kalau sudah kuat, tudminun najah, bakal sukses, hadirin. Kita hanya akan sukses kalau sudah bersatu. Torè, Islam nèka jhâ' sa-pèsa marghâna bhârâng sè ta' penting. Jelas? Torè jâgâ hablum minan nas, torè pabhâghus. Dina makè ta' padâ. La tahtaqir man dunaka falikulli syai'in maziyah. Ketika ada perbedaan, jangan menghina orang lain, karena setiap seseorang diberi kelebihan oleh Allah. Pol-empol nèka ta' padâ, kèng jhâ' patang co-ngoco. Pol-empol palèng pandâ', kèng makè palèng pandâ' jhâ' co-ngoco. Mon bâdâ Habib bân Kèyaè pol-empol sè ngater makè palèng pandâ'. Torè Kèyaè, torè Bib. Nèka makè palèng rènjhâng jhâ' pangater kèyaè. Dimma jeddhing? Ka lao' sampèyan, ghi. Maso' ka bârâ'. Mon ta' èpongka' cèthak ka bi' Habib marèna. Likulli maqamin maqal, wa likulli maqalin maqam. Tiap tempat ada perbuatannya, tiap perbuatan ada tempatnya. Pol-empol ka kèyaè. Rèya laèn dhâggi'. Wahahaha. Jelas? Nah, iyâ. Nè'-kènè', sè ta' nè'-kènè', dâ'-pandâ'. Jhâ' co-ngoco, èlong mon ghâtel rèya sè makan. Arèya makè parlo ka kèyaè jhâ' bâ' ka èlong ghurbâng rèya, Ka'. Bhender? Ta' padâ lakar. Lakar bi' Allah ta' èpapadâ. Bâdâ sè èpasoghi, bâdâ èpaseddheng, bâdâ èpamalarat. Aramè ta' èpasoghi kabbhi, ta' bisa Pangèran. Mampu Pangèran èpasoghi kabbhi. Kèng mon soghi kabbhi, parèng ghundhâni akan terjadi inflasi secara hukum ekonomi. Mon pèssè kabbhi nèka bânnya', rang-bhârâng ta' parlo, rang-bhârâng tadâ' juwâlla, hadirin. Mon pas sampèyan èberri' pèssè 2 triliunan semua, pas andi' pèssè ghân salangghârân, matè. Mellè bherrâs ka toko, ta' èjuwâl, Lè', èkakana dhibi'. Pèssè bânnya' èko. Mellè bensin ka toko, ta' èjuwâl, Lè', èangghuyyâ dhibi', pèssè bânnya'. Mon pas soghi kabbhi, hadirin, maka ekonomi tidak akan berjalan. Mangkana dhâbuna Allah, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya." Sengaja bi' Allah bâdâ èpatèngghi, bâdâ èparendhâ, bâdâ èpamabâ, bâdâ èpasoghi, bâdâ èpaseddheng, bâdâ èpamalarat. "Liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya." Ma'lè padâ patang parlo antara sèttong bân laènna. Akhèrra, ayat nèka bi' kaka' ghulâ pas èartè'è. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan. Agar roda kehidupan bisa berputar, berjalan, berputar. Nah, nyaman asarakalan, ya. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. No. Ya, padâ jhâ' la tarètan, Ka'. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, pasèra sè ajhuwâlâ acan? Sapa mon nyèma' lambir, jâ? Nèka makè lagu, buh, ghânjhârân. Kaulâ bahas lagu, ta' bahas musik, Ka'. Makè lagu nèka ghânjhârân, Ka'. Lo' padâ bi' lagu na'-kana' satèya, ya Allah. Lagi laguna mangkèn, bân apa? Coba-coba èko. Nyangghu mènnya' angèn ko' coba-coba. Apa tangghâ jân akan, "Ghâ ngantar, Na', ghâ ngantar, Na', kakan bi' tajin," èko. "Nasè' kowa, nasè' kowa, kakan bi' lontong. Lakar bânnya', lakar bânnya', paraban raddhin." Tapè janda, tapè janda sè nomer sèttong. Akopa' jandana, Jo. Mayu, Lè', wala. Kok bisa mon lagu mangkèn? Mon lagu lambâ' makè lagu ghu ta' bur-lebbur, ta' ènggi, Ka'? Mon lambâ' lagu, hadirin, tapè, "Bila engkau berbicara, lain di mulut, lain." An lebbur makè lagu nèka, ènggi, Ka'? Lambâ', padahal lambâ' ghi' tadâ' setrum, Ka', ngangghuy baterai aktif. Ènggi, kan? Mon sèttong lagu terro èpèttè'a polè naghi noper sabâ' ghellem sarong, pas yender, iyâ. Lebbur kapan baterainya ta' kowat, amonyè gendruwo. Yang kuharap tiada mungkin kembali. Ah, ta' kowat baterainya. Bila hujan turun tergugah. Ta' nyapo', mon sè dâ-ngodâ'ân mangkèn ta' nyapo' nèka. Ènggi lebbur lambâ' foto Kodak Fuji Film ro lambâ'. Mon èfoto mangkèn sè terro taowa ollèna naghin sabulân. Ètè'-dentè', ètè'-dentè' ollèna kobong. Allah, mon mangkèn ngangghuy HP afoto mangkèn ollèna mangkèn kèya ghi' bâdâ filter jhâ' makè celleng pas potè ollèna. Apana polè orèng laèn, orèng adhibi' nèko takerjhât. Sapa rèya èko? Sapa ya kakè jiyâ? Pas èghâbây story ghâjâ' na'-kana' lebbur kabbhi. Iyâ kan? Aduh, kapan èjhâk mon-temmon, Allah. Al-pottono tsummal gherrengngo. Teppa' ka Prabân Duwâdâ èko. Dâ' remma kè, ya fotona, adu, cè' raddhinna èko. Ngatèla aslina, adâ. Iyâ, cè' la bâdâ remma, cè' la zaman, tapè kor ghi' bâdâ pangajiân ghi', insyaallah ghi' saè, Ka'. Amin. Kor ghi' bâdâ majlis dakwah, ghi' siap pangajiân ling-kalilling nèka, insyaallah ghi' bhâkal salamet. Hah? Yè, ghâllu, sè ambuwâ sapa, Bu? Mè' pahapal-pal terros terros. Oh, pas cè' padâna bhentang binè kakè jân. Enjâ' maju èpamarè, ko' makè è roma mon ta' dâgâ marè ta' toron, Bu. Pangajiân. Enjâ' engkabin bi' ko' marè kakè. Ayo. Arè sossa sè molèya, deh. Apa? Mon ghellâ' dâteng aro. Èkonè' bân mobil ka kondhâng lèggi. Banser kan dinna' nè. Tao molè dâ' kita ko' yocol kadhibi'. Jadi, iyâ la, karo kèlè Madhurâ padâ, ka. Apa mon kita dâteng, kejjhâ' telpon padâ sè, "Posisi terakhir di mana, Kiai? Sudah sampai di mana, Kiai?" Ko'. Apa iyâ, Mbok, è banserrè molèna yocol kadhibi'. Iyâ, jhâ' la marè parlo. Apana polè telpon, billahi makè SMS adâ' maso'. Apa la dâpa', apa labu ka jhurâng, apa matè, apa dâ'. Kaulâ ghellâ' sambi atanya ka Habib Anis. Habib Anis nèka semma' bân tasè' ghi' jhâng kaulâ. 7 kilo. Kaulâ kèr-pèkkèran tako' molèna pas teppa' ka lao', teppa' bân Nyi Roro Kidul marèna ko'. Allah, ter ta' posang, mon posang lagi nyarè janda ko' kènè. Hah? Cocok ya, ko'. Bâriyâna paraban. Ongghuwân dong, ya. Aslina, kaulâ nèka ro kandhâna, Ka', tako' gitu. Ora dhâ-kandhâ di-mana binèya, binèya. Hah? Kèng ca' nyonyo makè ngoca' dâ' iyâ. Apa mon lep-tasalep, pagârâpek bi' koca' jemmet. Ta' ini, kaulâ nèka di Bhângkalan. Coba nya'-tanya'aghi, è Bhângkalan nèka kèyaè ta' biyasa abinè duwâ' jâ, Bu. Sè ngajhâk jâ bâjâ. Tèngghu asbabun nuzul la ghâllu. Bânnè rèng Malang ko'. Mangkana ghântengnga kan laèn, ya, Bu. Jhâ' hahu-hahu padâ nèka padâ tarètan. Ta' ènggi? Padâ Madhurâ, cuman kan Madhurâ bâdâ duwâ', bâdâ Madhurâ negeri, bâdâ Madhurâ swasta. Kaulâ teppa' ka sè negeri, padâ dâ' bhidhâna. Mangkana padâ tarètan. Meskipun bahasa kita itu tidak sama, kita tetap bersaudara. Ènggi? Ta' ollè dâ' bhidhâ'aghi. Indonesia itu terdiri dari 1.430 suku. Bayangkan, Indonesia itu terdiri 1.430 suku. Lain bettisnya. Dina makè ta' padâ, sè penting ta' osa asa-pèsa, ènggi? Madhurâ padâ Madhurâ, ta' padâ, Ka'. Ta' padâ. Bhângkalan bi' Sampang laèn. Bhângkalan ello', Sampang etta'. Mangkana Bhângkalan mon jhuwâl pao ta' paju. Lo'-cèlo'. Paona lo'-cèlo', lo'-cèlo', lo'-cèlo'. Sapa mellèya lo'-cèlo'? Sampang, ta' cèlo'. Ghulâ Bhângkalan kèng ngangghuy etta'. Polana bahsul masaila kala Sampang ka Bhângkalan. Kala Bhângkalan ka Sampang. Ca'na Bhângkalan, sabhendherra jhâ' ello' bânnè etta'. Tèngghu mon ka jeddhing. Lo'-cèlo' bânnè ta' cèlo'. Ca'na Bhângkalan, lo'-cèlo'. Dhâddhi sabhendherra ello'. Polana adâ' carètana ta' cèlo'. Ca'na Sampang, enjâ', sabhendherra etta'. Tèngghu è Qur'an, è dimma bâdâ bâcaan "In kuntum la lo' lamon" nèko. Sè bâdâ "In kuntum la ta'," kala Bhângkalan. Yâ, etta' kèya ghulâ. Bhângkalan Sampang bhâsa ta' padâ. Bhângkalan ello', Sampang etta'. Bhângkalan nèbbhârna ka Sampang, cem-macem. Kan laèn. Bhângkalan mapolong ana', Sampang bin-makabin, Sumenep. Sapa ngoca' jin manganjin, yâ? Sè kemma nyambit ghi' buru, kan? Sè kemma, coba maju dâ' enna'. Ajin manganjin. Allah. Laèn, kan? Ta' padâ. Mala ghulâ toman dâpa' ka Situbondo, ca'èpon Situbondo nèka mon ghudhu dun-budun, yâ. Ènggi. Sèra, sèra. Bhender, bhender. Dun-budun. Ghudhu nèka. È Madhurâ, mon ghudhu nèka rèng-orèng gheddhâng. Kan jhâu rèka. Ènggi, kan? Ghulâ pangajiân ka Pontianak, torè ka tembok, bânnya' ghu-cekcek ghulâ ngara. Ternyata tembok nèka jhâlân è Pontianak, Ka'. Ya Allah. Ca'na rèng Madhurâ, rojhâk. Rèng Madhurâ sè bâdâ è Kalimantan Selatan, pencok. Ca'na rèng Madhurâ sè bâdâ è Babiân, mancok. Mon pas rèng Babiân entar ka Kondang Legi otabâ entar ka Pringgondani rè, Bu', mellè mancong duwâ'. Kan nyambit sampèyan, ta' osa mellè ngala' dhibi' è kandhâng, Lè'. La marè ècampor bhentong calathong apa ta'? Makanya kata Allah, "Inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu." Ai, la litafakharu bil ahsabi wal ansab. Sampèyan dibeda-bedakan oleh Allah bukan untuk meninggikan diri, untuk menyombongkan diri, tidak. Lita'arafu. Pas bi' Allah ètotop, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sè palèng molja nèka bânnè orèng sè mempunyai keturunan lain, bukan orang yang mempunyai nasab tinggi, bukan orang yang mempunyai darah biru, tapè orèng sè palèng tako' ka Allah. Mon tako' ka Allah, sèra'a saos, molja. Mon tako' ka Allah, salamet. Mon tako' ka Allah, bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Insyaallah, nèka termasuk orèng-orèng tako' kabbhi ka Allah nèka. Mandhâr bi' Allah èpaistiqomah. Mandhâr bi' Allah èpabhâjhrâ'â. Mandhâr bi' Allah èpasalamedhâ. Wah, mon la tako' ka Allah nèka, nèka ampon finish, pon. Napa tako' nèka? Ada yang memberikan definisi dari ulama fikih, "Imtithalu awamirillah wajtinabu nawahi." Tako' ka Allah nèka lakona sè wajib èkalako, bâgiyân sè haram èjhâuwi, nèka berarti tako' ka Allah. Mandhâr kaulâ bân ajunan bisa'a ngalako. Sè partama, hablum minan nas, torè jâgâ hubungan ka manossa, pasaè, pabhâghus bân tatangghâ, meskipun ghulâ bân sampèyan ta' padâ, lakar ta' kodhu padâ, karna ghulâ bân sampèyan parlo lengkap. Sè nomer salanjutèpon, torè tako' ka Allah, ma'lè kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng salamet, dhâddhi orèng bhâjjhrâ. Insyaallah è dhunnya tekka hajhât, è akhèrat bhâkal maso' sowarghâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Hadirin, mon la tako' nèka finish, mon la tako' ka Allah nèka. La istiqomah, maka èjamin husnul khotimah. Amin. Mangkana ca'èpon Al-Qur'an, "Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Orèng-orèng sè nyebbhut Allah, tsumma istaqamu, pa istiqomah, ay 'ala syari'atillah. È dhâlem syariat Allah nèka èjâgâ, istiqomah ibadah, bhâjâng lèma bâkto èkalako, ngajhi Al-Qur'an ta' èdinggallaghi, asadâka ketika mampu èkalako. Bâdâ majlis-majlis saè ketika ka'dinto kaulâ bân ajunan apolong. Napa jhânjhina Allah? "Tatanazzalu 'alaihimul malaikah," budiyân ketika sèdhâ'â kaulâ bân ajunan èdhâtengngè para malaèkat. "Alla takhafu, qailina 'indal muhtadar fi udhunihil yumna." Malaèkat nèka akoto' ka kopèng kananna orèng sè matèya, èdhâbuwâghi, "Bu', sampèyan matèya mangkèn, wa la tahzanu, la takhafu 'alal mauti wa ma ba'dal maut." Sampèyan mangkèn matèya, kèng jhâ' kèr-pèkkèran ka matè, karna sampèyan bhâkal salamet samarèna matè. Ghi' matèya bi' malaèkat la èkabâlâ kaadâ' jhâ' bhâkal salamet, hadirin. Malaèkat ngallè ka kopèng kacèr, èkoto'è sampèyan, "Wa la tahzanu 'ala ma taraktumuh." Ka', sampèyan mangkèn sèdhâ'â, kèng jhâ' kèr-pèkkèran ka sè èdingghâl. Romana sampèyan bi' ana'na bhâkal èkennengngè ibadah, dhunnyana sampèyan bhâkal èjâgâ, binèna sampèyan bhâkal alakè polè. Ayo, mon matè ta' alakèya polè, Bu'. Dâ' iyâ, ro. Alakè lo, Bab. Kèng toro' kadhâng, kan, toro' kadhâng mon è Madhurâ. Mon ketika pamatèna lakèna pas arèng-cerrèng, jung lekkasana lakè. Sebab dia tuh, "Kakè, Kak!" Kan bâdâ biasana pas lu'-ghulu' ka tanèyan, ro. Pas maso' ka lem roma tèghâ ta' nèngkala, ro. Adu biasana, yâ, ongghuwân, Kak. Kassa' toro' kadhâng ta' ollè 100 arè la ngupload status, "Kipas-kipas mencari angin. Duduk di kursi lampunya terang. Cepat-cepat siapa yang kepingin, mumpung aku janda pirang," gitu. Sè ampo ta' ghellem alakè polè karo kèng nangès biasa. Rèya nangès pa ta' nangès jhâ' rèng matè, Kak. Jhâ' rèng ana' mangkat ka pondhuk bhâi nangès. Kèng la sabiasa rowa karo kèng la tisu. Ta' nyangka, Lè'. Bâri' jâ rojhâk ghi' abi' tello pèrèng. Adu, ampo ta' ellem ro, Kak. Tor kadhâng makè èpènta pan-bârâmpan kalè ampo ta' ghellem alakè kèya. Sakè' apa, Yu? Pala sakè' apana, Lè'? Katowana jhânjhâ lo' sakè' sakalè. Malemma jâ ghi' odi', Lè'. Bân sè matè sobbhu rè, Yu. Lah, mon sè matè sobbhu kan malemma ghi' odi'. Oh, la torot, Kak. Apa lajâna kakè, jâ? Pon, wis, èsimpullaghi, nah, pas molèya. Hah? Apana? Indiana ghilo. Apa? Naghin bâdâ Indiana bhârâng, Din. Ara, mè' ta' ngonjhâng Shahrukh Khan, Bu'. Mè' pas ngonjhâng ponakanna kakè. दीवाना तेरा हाय, मेरे कितने में तुम थी बाहर भी जा दूंगा, कसम तो जाए। Ngartè sampèyan? Kakè buru nèka ta' ngartè. Oh, iyâ padâ, Kak. Èsoro jhâ' kiamat, jhâ' rèng apidato soro lagu India, Kak. Allah. Jhâ' la kangko' anyar tageppok è padâ iyâ rèya. Apana polè lakèna rèya. Mè' ta' pa'-kèpa'a sampèyan. Masabbhâr, Kak. Dinah ghu'-lagghu' abinè bidadari, mati. Mangkèn la jâ-kajâ pala tako' jhâ' abinè polè. Balas dendam è sowarghâ budiyân. Pon, bâli'na polè. Jadi tujuan dakwah, kaulâ bân ajunan ma'lè salamet, hadirin. Secara konsep dasar, salamet nèka èkaollè kalabân apa? Sè partama, jâgâ hablum minan nas, hubungan ka manossa pasaè. Nèka sè partama. Sè nomer dua, hablum minallah, hubungan ka Allah pasaè. Mon dua nèka bhâghus sampèyan, ka manossa bhâghus, tatangghâ bahkan bisa nyaksè'è bhâghus. Maka ka'dinto tandhâ ghulâ bân ajunan saè. Karna ghulâ bân sampèyan ketika matè, pas bi' tatangghâ èsaksè'è bhâghus. Kanjeng Nabi sè adhâbu salamet nèka. Nèka ta' nèng messen, Ka', bânnè, Pa'. Sènga', iyâ, mon ko' matè, sènga' kabâlâ bhâghus, la. Sènga', la. Ta' osa messen, Ka', makè messenna mon dâ' karèyan sanyo. Bhâghus, orèng nèka bhâkal alasanan bhâghus. Ta' bisa, lo' bisa. Lo' bisa makè majâr, ta' bisa. Lo' bisa. Kè mon ca'na tatangghâ bhâghus, mon la bhâghus pastè bhâghus, hadirin. Mon la kamonossa saè, kaulâ bân ajunan ka Allah pasaè. Hablum minallah. Hubungan ka Allah nèka pabhâghus. Dengan cara tako' dâ' ajunan Allah, kalako sadhâjâ kalakowan sè èparènta, jhâuwi sadhâjâ larangan. Mon duwâ' nèka ampon èkalako, jhâ' kobâtèr, rèng Pringgondani, ajunan min ahlil jannah, bân ta' kèra nyeddhing dâ' ka narakana Allah meskipun sakejjhâ'. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Wis, sajjhâm lebbi. Korang apa polè, Bu'? India marè èberri'. Dangdut marè, pola mènta'a kabin, mayu. Oh, ta' man-toman sakalè. Oto pa' karè ngapa korang ngetthok dinna' rèya. Korang abit, yâ. Mayu. Sapora sampè' aghâjâ'. Thank you, Ka'. Khudz ma shafa wa da' ma kadar. Tèngghâl ghus-bhâghussa pondhut bâ' jhubâ'na tèngghâllaghi. Kaulâ bânnè entar aghâjâ', kèng mon ta' èghâjâ'i kan ngantok sampèyan, Ka'. Èngghi, kan? Sè pentèng duwâ' rè kènga'è, Bu'. Dhâddhi, sampèyan nèka palèman bâdâ ollèna bânnè, pas karo lebur, Lè', bânnè dâ' iyâ. Umpama lakèna sampèyan ta' entar, pas ètanya'aghi, "Apa, Lè'?" "Duh." "Apa'an, Lè'?" "Lè' jhâ' kaloppaè kabbhi." Sapa mon nyèpètè' kennèng èdâ' bun berrâ' dhâddhi? Astaghfirullah Rabbal minal khotoya. Rabbi zidni. Wa waffiqni amalan maqbula. Jhâ' kasèp nyo'on sapora. Ponggi nyabâng lancar jhâlânna. Bilâ nyabâ cekka' è lè'èrra. Nyo'on sapora lo' ètarèma. Astaghfirullah. Rabbi. Wa waffiqni amalan. Mandhâr bi' Allah, kaulâ bân ajunan èpadhâddhiyâ orèng sè sajjhân arè sajjhân bisa alako bhâghus ka tatangghâ. Amin. Sajjhân arè mandhâr èpadhâddhiyâ orèng sè sajjhân tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon duwâ' hubungan nèka èjâgâ, hadirin, jhâ' kobâtèr kaulâ bân ajunan bhâkal salamet. Jhâ' kobâtèr kaulâ bân ajunan bhâkal bhâjjhrâ. Latèyan, mas'ala kèng sala, kalèro, biyasa, adâ' orèng ta' sala, Ka'. Èngghi? Sè pentèng, mon bâri' sala, makè lagghu' jhâ' bâli'i polè. Artèna orèng mukmin nèka jhâ' sampè' ngalako kasala'an sakalèyan, otabâ sèttong kasala'an èbâli'i du kalè. Artèna kaulâ bân ajunan sabbhân arè dhâddhi orèng sè lebbi bhâghus dhâri bâri'. "Man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa rabih." Orèng sè ontong nèka orèng sè sajjhân arè sajjhân saè, sajjhân arè sajjhân bhâghus, sajjhân ngastètè, sajjhân tè-ngatè mandhâr bi' Allah èpabhâjhrâ'â. Amin. Biaya sè èpakalowar bânnya' onto' acara mandhâr èghântè'ana kalabân ghântè sè langkong samporna. Ajunan sè hadir sadhâjâ, sampè' bânnya', sampè' ta' buwâ' nèka, èdu'aaghina mandhâr tekka hajhât dhunnya akhèrat. Èparèngè na' poto solihin solihat. Èparèngè dhunnya sè bânnya' tor barokah. Dhâr ghi' èpadâpa'a ziarah ka Mekkah Madinah. Mon dhâri sè hadir bâdâ sè andi' masalah, èangka' masalana. Mon bâdâ sè andi' panyakèt, èpabârâs panyakètta. Mon bâdâ sè andi' otang, èpalekkas majâr otangnga. Mon ghi' ta' bisa majâr sè maotang mandhâr loppa'a. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Buah durian, buah kedondong, cukup sekian dong. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.